บุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมายขอบคุณค่ะ Smoking is prohibited in the station area and on trains. Please smoking in the provided smoking zone only. Thank you.